Арылыйар сүүрүктээх Алдан эбэ уйгулаах уутугар утахтанан улааппыт Аркадий Назаров олох ыарахан түгэнин кэнниттэн дьулуур, тулуур тыыннанан, төрөппүттэрин тапталларынан күүстээх санаанан кынаттанан, бу орто туруу бараан дойдуга иккистээн эрэллээх хардыыны оҥорбута. Хамсаабат баай быраабын киинэ тэрилтэ дириэктэрэ Аркадий Аркадьевич дьон аймах туһугар киэҥ далааһыннаах өйүн-санаатын, олоҕу анаарыытын киһи сөҕө истэр. Мин дэриэбинэ олорбуппуттан мин урут үөрэбин. Ол ити киэҥ сирдэргэ сырыттахха Москваҕа онно барыта туох информация сирэ буолар. Онно киһи буккуллара наһаа элбэх. Ол иһин биһи бу Саха сирибитигэр Олорорбут үчүгэй. Олорор сахабыттан киэн туттабын. Атын Калининградка баран олорор барбын диэн өтөтүгэр кэллэ. Ол тобун Э, олорор да. Бараммыт кыстаан кэлбит. Ата баар дьиэлэхпит конечно. Но ата сигэ сырыттахпыт дойдум сирбирахтар. Автор Хандар үчүгэй, конечно, халааһа, но бүтүрээбит дойдун, ата төрөөбүт дойдум. Биһи маннык туох улааттахпыт. Это 30 сылы быһа, 35 сылы быһа олорон баран эмискэ көһөн хааллаххына, тулаан бартын барытыаххын наада. Ол иһин элбэх баай көспүт дьонно төттөрү кэлэллэр. Өбүгэлэрин диэн өссө бар. Өбүгэлэрин төттөрү кэлэр. Ол иһин өбүгэлэргин хайатар да билиэххин наада. Бу өбүгэлэрбин билбэппиттэн мен олорон үөрэтэ сылдьан билиэххин наада. Потому что өбүгэлэрин дьайыыта күүстээх. Ол иһин Өбүгэлэргин билэр буолаххына эн инники олоххун эмиэ билиэххин сөп буолар. Ата эн бэйэн күстэх бэйэбүлэрдээхин буолбат да дии? Ата мен бу кэнники ол интэриэһиргээбин үөрэтэн бардаам. Ону кырдьык бу бэһис көлүөнэ, алтыс көлүөнэ миэхэ үйүттэр бааллара күстэх баай. Биир өттүттэн. Аҕам өттүттэн. Аҕам өттүттэн. Осянын эр киһиэхэ аҕа өттүттэн кэлэр. Чэбиэс сылаахха өтүлэ дьон оҕолонон бараммын травмаларын аһаппытым. Медицина кыайбат туох эрэ күүһэ баара эбит диэн интэриэһиргээммин миэхэ эһи аҕалбыккыт баҕалаах диибин Дикуль журнал. Да? Журнал диэбит. Тоҕо эрэ мин эһи диэн өйдүүбүн. Да? Билэн Били журналга бу Дикуль били үс позвоночник тоһутан баран туран хаалбыт. Оннук журнал баата. Бу либо кэпсээбиккит то либо журнал биэрбиккит то но факт того что эһиттэн туох эрэ кэлбитин өйдүүбүн. Ээ, Ону ол аата маннык туох эрэ баара эбит диэн интэриэһиргээн барбытым, онно оннук дьону көрдөөбүтүм историялары. Историялар наһаа элбэхтэр этэ, бу киһи өлөр били туох күүстээх эрэ дьон бараннар либо били рак буолан бараннар үтүөрэллэр. Ол онно интэриэһиргээммин именно били туох диэн баар да санаа күүһэ диэн. Үөрэтэммин именно психология кинигэтин үөрэтэн барбытым. Бу үөрэхтэр дьонтон хантан эрэ ыллахтара диэн. Ну, холоро былыр-былыргыттан өбүгэлэрбит ити тугу билэр булахтара диэммин, холоро хаамай былыргы источнигы көрдөөммүн, Библия быһалаах диэммин, холоро Библияны ааҕабын үөрэтэн барбытым. Били, туха церковка бараммын крестись гыммытым. Крестинэн бараммын, ну, церковка сылдьабын. Сүрэхтэммитин не курдук, Молитва ааҕар этим. Онтон туохха сылдьаммын православнайга сылдьаммын наһаа категорично хайыылар этэ. Онтукайын сөбүлээбэтэҕим. Бу биһи эппиппит эрэ маннык, кинилэр холобура ну наһаа били фанатично тохтуулларын мин ханна тэйиппитэ. Дьоммун биир мусульман уолу кытта билсибитим, миэхэ үлэлигэбитэ. Ону били Кораны наһаа кэпсиир этэ. Ханна мин интересно стало. Мусульманство самый эдэр туохула билиигэ. Ону интэриэһиргээммин аны Кораны үөрэппин, бараммын мечеткэ туохтарын кытта кэпсэттэр этим, имамнарын кытта. Мусульман буолбатаҕым. Онно үөрэтэ сылдьаммын, оказывается, мусульманнар наһаа куһаҕана охсоннор бу киһи Итэҕэллэрэ диэн. дьиҥнээх аһаа мусульмаммын дэнэр киһи буоллаҕына, хаамай үчүгэй ну, раз киһи эбит диэн толкуйдаатым. Просто биһиэхэ бile обычно мусульманствоны киинэнэн не көрдөххө барыта террористар Хаддара мин ол тугум сүтэн хааллаҕа дии бу Олондук өйдөбүн диэн. Мусульман диэтэҕинэ Если истинное мусульмане была бы киһи сөптөөх буолуох. Ол сылдьаммын сардаайы туохтан медцентрга таһыар олорор этим кимииҥҥэ. Ана сарда хэттэ турабын бастакатта уонна мархаа барар этим. Онно тиэмин где-то таҥаға тиэмэ аҕа саҥарга эндону медитациялар этим. Балтарай курдук сылдьыбытым. Ол сылдьан бараммын. Онно медитация тугу ыарахан баата бile именно санааҕын биир тухха тутарга. Биле тугар токкуйдуу олороҕун. Медитация улаана туга диэн биле эн тугу да токкуйдаахтаах диэн киирэргэ. Ол иһин оннук практикалаан нэһиилэ ыйынан уже нормально олорор буолбутум уже тугу да токкуйдаабакка үлээн. Оннук сылдьаммын туох диэн баарында холотропное дыхание диэн ол медитацияны хайан бараммын холотропное дыхание үһүс туохпар үһүс туохпар тыынарбар хадраммыт состояние киирэн хаалан дууһан хадара туоххуттан тахсар курдук уонна маннык Бэйэҥ эккиттэн эккиттэн тахсан маннык поток информации киирэн хаалар курдук. Ону ол кэнники маннык араас дьонтон истэн буоллаа дии, ну, просвещенный дьоннор эмиэ ол тыл кэпсиирдэр буоллаа дии. Оннук состояние киирбит вселеннайга холбоноҕун диэн этэлэр бааллар дии. Турукка киирэн хаалар. Ону хадарын куттаммытым, хадарын наһаа күүстээх туох этэ. Онон киһи баһарбат хадарын айылҕаны кытта вообще бу вселенная кытта биир курдук буолан хаалан. Ону барытын эн барыта буолан хаалан курдук. Ону дьэ били кэпсииллэр ахлар этэ аксызбааннан индьаркына кыргыттар билэн сиренайга көтөн хаалар. Туу барытын билиэххэ ахлара информация барыта баар булаа на самом деле. Оттон да бэйэбит токуйдаан таһаарбаппыт була. Баар информацияны просто хантан эрэ ыламмыт бэйэбит ону воспроизводи гынаммыт таһаарабыт. Ол кэнниттэн куттанан хаалбытым просто хардары эмискэ бу олоххо киһи в принципе барытын ситиһиэн сөп эбит диэн толкуйга Ол иннэ була миэхэ холобура бу олоххо холобура хатара үөрэхпин бүтэрэммин үчүгэй үлэҕэ киирэрбин да допустим пенсияҕа тахсыбыт киһи былааннан оһолонон хаалабын оҕом бата дьонон хаалар. Ити хас сааскар этэй? 18-пар. Онтон үс сыл ыппытым дии. Ити биир сыл итимтээх сылларбар дэлбити психологияны аахпытым. Онтон үөрэнэн бараммын уже инник практикаларга бардаҕым. Онтон хайдах ол туох состояниета куттанан хаалбытым, хайдах били наһаа элбэх күүс кэлэр курдук этэ. Онно улаҕана именно состояние эн маннык этэн дии маннык хайдах эрэ космоһы кытта биир буолан хаалаҕын. Хайдах эрэ дьикти баар состояние маннык ыһыллан хаалар курдук һэм частица курдук. Да. Уонна эн барытын маннык чувствуйдуур буолаҕын. Холобура? Тылынан этэргэ ыарахан баар. Холобура туу барытын оҥоруохха курдук буолаҕын. Хайдах эрэ маннык ынырба күүс киирэр Тугу барытын билэҕин, тугу барытын оҥороҕун көрөр. Маннык материальный мир интэриэһинэй буолан хаалар. Ол кэнниттэн онто куттанан хаалбытым, онно хайдара ол хаанара ровно кими Зеланд истээдьибитим, трансфер реальности. Кини хайдара маннык мысльэ кэлбитэ, ровно кэрэ кинигэтигэр. Биһи духовный миртэн кэлбиппит, уонна ол материальный миргэ, онтон духовный миргэ барабыт. Бу орто дойду олорор бириэмэбитигэр орто дойду олорор наада диэн. Наһаа духовноска барбакка диэн. Ол кэннэ хайдара ыһыктынан кэспитим, уонна дьарыктынан бүтэн хаалбытым. Онтон төрүттэрин арыммытым, уонна уже үлэҕэ баран хаалбытым. Үлэ үлэ диэн курдук буолаабыта. Ити кэмҥэ эн саха маннык итэҕэлигэр, саха өйдөбүлүгэр кэлэн кэлбитин дуу, ону кытта хадары силбэһиннэрбитин дуу, эбэтэр наар быһыытынан ол кэмҥэ оннук уҕата диэн. Потому что миэхэ саха туга хайдара бile ойууттар, туохтар, хандар маннык былыргы былыргы диэн өйдөбүл. Туох эрэ маннык неизведанная культура ну оччо ыстаһатааҕы Олоро ойуун буолбатах буолаххына онно киирэр наадата тоҕо эрэ өйдөбүлээтэ видимо бile западнай тугааҕар буоламмын баар оннук токуйга сылдьыбытым буолуо онно сыалым соругум этэ буолла ол сылдьаммын просто бile конечно маннык көстөр этим ойууттар эгин көрдөөччүлэр эгин бараммын көрдөрөр этим Но именно ону тоҕо манныгы диэмин хаһан этирэргээбэтэх дьиктибаата. Онтон оннук баран хаалбыта, онтон ити тэрилтэрин үлэтэн-үлэтэн бараммын бу 19 сыллаахха тэрилтэбин хаппытым. Көһөн баран диэммин, ону табыллыбатаҕа. Онтон оҕоломмутум, уже семьяҕа баран хаалбыта бириэмэм. Онон баран ити тэрилтэбин хааман хайдан оннук Туох баһаастаан били все-таки алта сыл үлэппиттэриттэн хабан баран считай оҕоон улаатыннаран баран таһааран испит курдук. А то туох диэн баара эбит били наһаа бииринэн дьарыктанха просто выгорание. Биир сылайан хаалар эбит биирдэрин дьарыктана. Ол иһин видимо били ону хайааммын ону манан дьарыктана сатаабыппын баҕа. Онтон 2019 сыл бүтүүтэ Эфирбаҕа били дальневосточник киирбитигэр эмиэ хаттаан хамсаабат туохпунан дьарыктанан саҕалаабытым. Аны маны хайда эрэ били уже уота-күөһэ суох этэ. Били бастаан аҕалар бахаам энергия оҕо тоххо. Онтон хайда эрэ били бэйэм анализтаан көрөн бараммын ханнык бириэмэбэр били маннык энергиялаах дьуу диэн толкуйдаан кэлбитим уонна именно били оказывается духовностька сылдьар эрдэхпинэ мин энергия бөҕө ааттаах. Ол иһин все-таки төттөрү духовностька төннүөххэ наада эбит диэн сылдьаммын туохха барбытым. Саентология бар. Саентология үөрэҕэ. Ромхабаргена онно бараммын үөрэммитим. Ол үөрэхтэрин холору үөрэппитим. Но онно мин тугун сөбүлээбитим. Кини били мин били атын религиянан дьарыктаабын. Кини улаҕана считай эмиэ саҥа бэйэтэ религия создавайдаабыт. Онно тугун сөбүлээтэ биһини курдук это любой религия майгыннаһаллар курдук тоҕус уровеҥҥа тахсаргар поэтап такини оҥортообут именно конкретные шаги диэбит курдук. Маны гына маны гына маны тахсар маны тахсар. Ону толкуйдаабыт, ону үчүгэй баҕайытыҥҥа интэриэһиргээммин аахпытым. Ну, хайда эрэ все-таки эмиэ атын этэ. Миэхэ чугаһаабата. Онтон биирдэ баарым үс түмсүүлэргэ алгыс буолара диэн. Ону тиийбитим. Алгыс аахпыппыт хайда эрэ үчүгэй баҕа буолбута. Ол кэнниттэн хайда эрэ били ханаан көтөҕүллүбүтэ. Үчүгэй баҕайытын иккистээн барбытым. Үчүгэй баҕа буолбута. Онтон маннык туох ровно туох эрэ дылы алгыс кинигэтэ. Кыракый буклет. Ону ыламмын дьиэбэр-дьиэбэр олоро аахпытым. Ону хатан интэриэһинэй баата ааҕарга. Ону ааҕа олороммун били туохха майгыннаппытым. Мантраҕа. Оказывается, алгыһынан киһи быдан түргэнник медитацияҕа киирэр эбит диэн толкуйдаатым. Просто биһи мантрабыт диэн алгыспыт эбит. Ол иһин мээнэҕэ алгыһаабыттар буолар. Ону оннук ааҕан бараммын Ол ол сылдьаммын ровно куланы көрсүбүтүм. Алгыһа уурбута. Онно сылдьыбытым, онтон мин интэриэһинэй баабыт диэммин кэнники бэйэтин кытта көрсөммүн эмиэ хайаабытым. Кэпсэттии. Кэпсэппитим, алгыстаппытым, аны аны мин киниэхэ төһөм булар. Миэхэ ол саҥана маннык ол Ром Хаббар кинигэлэрин үөрэтэ сылдьан маннык идея киирбит ол алгыс кэнниттэн бараммын Аты биһиэхэ тоҕо сахаларга маннык кинигэ суоҕай диэн. Ол киһи үчүгэй бааты көрүдээр. Биһиэхэ олору интэриэһиргиир киһи элбэх, но хантан саҕалыыбытый диэн вопрос үөскүүр барар. Потому что хайдах эрэ кэлиэххэ наада буолар. Биһиэннэрэ үөрэх суох буола конкретно маннык маннык диэн. Ол иһин западнай тохтарга бараллар. Потом западнай тохтарын конкретно үөрэххэ уже начитанная была. Религия эмиэ үөрэх буолар. Соответственно, система Аны биһиэхэ тоҕо система оҕо диэмин вопрос үөскээн У меня возникла идея, потом тоҕо суруйбаппыный диэн, короче, аны кинигэ суруйуохпун баҕарбытым. Итэҕэлгэ кэлэр диэбит курдук, пошагово кыдьаммыт дьону курдук көрсөтөргө баҕалаах дьоннор инник кинигэннэн үөрэнэннэр кэлиэхтэрин сөп. Аны кулаҥҥын диэбиппин туох диэбитэ Эн төбөҕүнэн токурдаһытыгын диэбитэ. Бэйэҥ состояниеҕар киирэ иликкин диэбитэ. Туруккар, туруккар кэллэххинэ, ис санааҕыттан бэйэҥ уруйуон диэбитэ. Уруйуохун баар духу уруйуор, баар уруйуор суодааттан тутулта. Онтон буолаа хайаатыбыт. Оннук ини диэбитигэр хайда эрэ кырдьык оннук быһалаах диэн толкуйга кэллим. Бэйэм пока туох да буолбатах былааммын. Бэйэм арылла иликпин, турукпар киирэ иликпин. Ол иһин Ол идеябын хатаран хаалларан кэбистим. Онтон сылдьаммын кимнээҕи көрсүбүтүм. Это Кузьма Аполлоновичтааҕы руналары үөрэтэллэр этэ. Онно ровно пандемия буоллаҕа дии. Кузьма Аполлоновичка эппиппин мин үөрэниэхпин баарым диэппин билигин үөрэх буолбат. Типа пандемия. Онно атын интернет иҥин үөрэппэккит диир. Мин интернети хатаабаппын диир буолла. Мин хатыыбын диибин. Ону көрсөн давай оччоҕуна онлайн тохтон оҥоруохха диибин. Ээ, кинини кытта бииргэ аһаан сен. Аны кини үөрэр, сөбүлэһэр. Онтон көрсөн роликтар устан хаалыы, Инстаграм оҥоробут, Ютуб канал арыйабыт. Это уже нормально люди олороллор. Я уже уже тэбилим. Онтон ол кини сылдьаммын элбэх партнеры билсибитим. Итини үөрэтэр үөрэхтээх дьон Иккин улах уларыйа киирэн бардылар. Онтон ити сахалыы тылы үөрэтэн-үөрэтэн барыта бэйэтигэр баар эбит диэн такой. Онно хайда эрэ билэ. западнай тохтор восточный хадыр маннык ыарахан баатык куруйаллар. Хата этабынан, тугунан маннык системанан кэлиэхтэрэ. Оттон сахаларга улахан боростуой. Просто алгыстаах оһуохайдаах оһоҥхото эти. Айылҕаҕа чугаһаар да? Айылҕаҕа чугаһаар. Аха, оччону барыта бэйэҕэр бар диэн. Оччо барыта бэйэҕэр бар. Уонна итини биһини ылынарбытыгар да чэпчэки. Ону улаана бile үс түмсүүлэргэ сылдьаммын эмиэ ыйытан булар. Бу алгыс ааҕа отонтон что дальше диэбит. Оттон хамсанабыттар. Интересно, манна кэлэн ааҕар. Мен биир дальше айдыам баҕара кии тугу гынар вопрос Аны ула миэхэ ким Кондаков кинигэтин биэрэн. Аны Кондаков кинигэтин үөрэтэн барабын, интэриэһинэй. Ол кэнниттэн буоллаҕына ол кимнээх кытта сылдьабытын, Кузьма Аполлоновичтаах кытта. Онтон ыһыах, ыһыах буолбута. Аммаҕа барбыппыт, Харама хайатыгар. Онно бастакым дьиҥнээх хайахха сылдьыбытым. Онно дьиҥнээх алгыс, оһуохай. Онно ким, онно ким алҕаатый? Онно айына туох ону бile оһуохай, оһуохай мээнэ оҥоһуллубат буолар. Оһуохайдыыр киһиттэн наһаа тутулуктаах эбит. Оһуохай киһиттэн. Потому что кини били куруук оҥороллор. Ити куруук оҥороннор холобура состояние киирэллэр. Кини именно дьону турукка киллэрэллэр. Турукка киллэрэллэр. Олор олоҥхон эмиэ мээнэ буолбатах. Кини олоҥхоһутун холобура олоҥхолоон дьоҥҥо эмиэ турукка киллэрэр. Турукка киллэрэ да били аныгылыы эттэххэ информацияны холобура эйиэхэ загружайдаакка. Кэлэрдэхтэттэн истэлэр буолар былыр балаҕаны кэриһэн олоҥхоһуттар. Сайыҥҥы центр бар манна 17 кварталга. Ол онно мин бастакыбын хомус терапия сылдьыбытым уонна олоҥхоҕо сылдьыбытым. Онно мин дьикти баар состояние киирэн ону харахха ньымам олорбуппут, ону хомус хомустаабыта. Ол онно улаана хартыыҥкалары көрөн барбытым. Тута урукку олохпун көрөр курдукпун. Былыргы саха дьоно оһуохайдыы сылдьаллар четкай баҕайы картиналар көстөллөр. Дьикти баҕайы. Онтон олоҥхолообутугар эмиэ оннук хартыыҥка көрөбүн. Аны ыйытабын буолан, тоҕо оннук көрөбүн диэн Биһи мин бэйэм өйбүттэн дуу ханна эрэ эрдэ суруйбут олоҥхобун аахпаппын диир. Миэхэ эһи туруккутунан кэлэр диир. Именно эһиэхэ кэлиэхтээх информацияны просто тириэрдэбин эрэ мин диир. Мин бэйэм толкуйдаабаппын, анаабаппын диир. Кулаҥҥа эмиэ оннук этэ. Бile алгыс ааҕарыгар, хайыырыгар миэхэ эмиэ оннук хартыынка кэлбитэ. Көрөҕүн, оннук чуолка көрөҕүн. Уонна бile хайда эрэ былыргы тугу көрөҕүн, Онон Былыргы олоҕу көрөҕүн дии. Олоҕу көрөҕүн курдук. Итинник, кстати, үчүгэй киинэ тахсыбыта бесконечность, бесконечный диэн. Это тугу майгынныыр бесконечный бile урукку олоҕу маннык биллэххинэ, киһи билэ хаста да төрүүр диэн тахтаахтар. Сыаллаах оруктаах. Медитация кэнниттэн миэхэ тугум үчүгэй баатык арыллыбыта. Маннык интуиция диэххэ тыл диэххэ да, искиттэн туора маннык сигнал кэлэр, саҥалар кэлэр. Маны гын, ону гын диэн курдук интуициялаах бэйэҕин истэр буолуйун потому что ис дьиҥин иһит ис дьиҥин иһит ити дьиҥэр эн бэйэн тугу гыныахтааххын билэҕин просто биһи били обществоҕа били современный олоххолору буоламмыт Тем более билигин Инстаграм, ТикТок үйэтигэр киһи эрэ дьиэрэ элбэх баар. Бэйэҕин кытта олорорго ыарахан баар. Ол дэриэбинэҕэ олордоххуна, дэриэбинэҕэ таҕыстаххына ынырыктык уоскуйаҕын. Потом манна постоянно движение этэн тугу да кэлэн доккурдаабаккын, онтон дэриэбинэҕэ бардахха уоскуйаҕын. Ону уже бэйэҕин били истэр буолаҕын, истэр буолаҕын. Аны ити именно медитацияҕа туга диэн онно этэ. Үчүгэй диэн. Медитациялаатаххына именно уже атын атын санаалар баран хаалаллар. Уонна эн уже Либээн ис санааҕын истэҕин. Кэнниттэн ити ол иһин тэрилтэбин арынарбайтын тухары көрөспүтэ. Тугу гыныахтаахпын ханна эрэ маннык чокко билэбин. Оттон да табыллыа табыллымыы диэн маннык туох да хаарбахтаан билбэт этэ. Ылбытым уонна барыта табыллан иһэр. Ол иһин түргэн тэрилтэн тахсытым икки сыл иһигэр уже республика аһаан улахан деген Ото аартыҥ арылла диэн өйдөбүл киирбитэ да эйиэхэ өбүгэлэрим көмөлөстүлэр игин диэн. Миэхэ оннук буолбата. Оннук өйдөбүл киирбэтэ. Өйдөбүл киирбэтэ. Аты мин били западный туһунан. Ол кэмнэргэ сөп. Мин батын бэйэм оҥорбутум диэн толкуйдаах. Бэйэм олох батын планнаан оҥорбутум диэн. Ол сылдьаммын били Хайдах онтон тэйэн хааллаҕым дии. Ол иһин кэнники били наһаа элбэх уже үлэһитим улаатан, тэрилтэм улаатан уже дьон саҥатын истэр буолбутум. Онтон уже хайдах эрэ тугум эрэ табыллыбат хайаабат. Оттон мин санаа көрдөххө кырдьык оннук эбит. Потому что эн бэйэн олоххун эн бэйэн эрэ билэр. Олоруохтааххына эн эйиттэн ураты ким үчүгэйдик билиэҕэ. Ону биһиэхэ били билигин аны наһаа элбэх үөрэх баар. Как, как правильно. шить, как правильно готовить. Ол иһин дьон хайдах эрэ интэн тэйэн хаалан барда үөрэнэ сатыыр. Эн бэйэҕин иһиттэххинэ барыта бэйэҕэр баар буоллаҕа. Дьон дьону түктээтаҕын. Да, дьону түктээтаҕын. Биһи бэйэбитин бастаан үөрэтиэхтээх буолар. Уже тугу барытын сатыыр. Диэн оннук киһиэхэ барыта бэйэтигэр бар. Аны үчүгэй үөрэтээччи все-таки оҕо эбит. Оҕо төрөөбүтүгэр холобур мин оҕобун көрөммүн үөрэнэбин. Ол хаамай ыраас, хаамай туох кини тугу да киттийэ илик куһаҕан программаларынан хахтыыр төбөлөөх буоллаҕа дии. Оннук маннык таракааны оһорбут эбит. Ол иһин кинини көрөҥҥүн холоро киһи үөрэнэр эбит. Үчүгэй баатык боростуой баатык токкуйдуу боростуой. Көнө буолар. Ол иһин сахалар холо биһи на самом деле боростуойдук токкуйдуурбут. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах. Ленинградка баран бараммын тугу интэриэһиргээн аахпытым кыһынна бириэмэ. Билигин барыта цифровизация буола турар. Интернет аны метавселенная диэн өйдөбүл киирэн эрэр. Виртуальный мир диэн. Вот это мин онно туохтары үөрэтэн глобалистар глобальнай проблемалары. Билэн холоро если оннук ылан көрдөххүнэ айылҕабыт все-таки наһаа кыра биир бары биир дойду олорор буолуохпут. Биир утка, биир сиргэ, биир күннээх, биир халлааннаах. Биир диэн уопсайынан киһи аймаҕа. Киһи аймаҕа Ити туохтары религияларын үөрэтэн бараммын религия туохтан тахсар? Итэҕэлтэн тахсар. Урут итэҕэл этэ. Олор ити Иисус да буолун, Мухаммед да буолун. Кинилэр бile просто арыллыбыт дьоннор буолар. Кини арыллан баран просто дьоннорго сылдьаннар эһэми арыллыаххытын диэн маннык маннык кэпсиир тахтар. Аны ол Иисуска сылдьан хала апостоллара барытын уһурунаһар тахтар. Уонна эмиэ ол урун хаалба курдук система оҥордохторо диэн маннык молитванан туохха кэлиэх. Оту мин бэйэм өйдүүбүн. Ботаа бэйэм өйдүүбүн. Просто мин толкуйга кэлбитим. Просто этим метавселенная буоллаҕына киһи потреблениета кыра буолар. Бары компьютерга олороллор. Бары виртуально олороппут. Чыгыла. Оччоҕуна эн улаханнык массыына тыласпаккын, хаста 5-6 массыыналаммаккын, коттеджтаммаккын, квартираламмаккын, просто кыракый дьиэҕэ олороҕун уонна виртуально үлэлиигин, виртуально наһычаҕын үлэлиигин. Ханна баҕарбыккынан наһычаҕын, зато bir дьиэ олороҕун, только потребление. Ити матрица диэн киинэ курдук будущем баҕар үсүсчэ сылынан инникке да тиийэх. Просто киһини жизнеобеспечение баар буолар, зато мысли эмиэ андах олорор. Ол итини үөрэтэ сылдьаммыт, манна кэлэн мааммын ити биир көрсүбүтүм. Онон интэриэһиргиир олорор. Аны кэпсэтэ олордохпуна үчүгэй баатык сравнение оҥорбута. Холочи метавселенная кэпсиигин диир. Биһи олохпут эмиэ оннук же диир. Онтон ылан көрбүтүм кырдьык оннук эбит. Холоро ити алгысчыттарын, ити мантран алгыһын, ити по сути кодтар была какие-то маннык заклинания курдуктар. На языке программирования код была. Тура программа хоруйам, ол айылҕа компьютерный туохха баар буолан хаалар. Ол иһин ити алгыс эттэххинэ, молитва аахтаххына киһи олоҕо уларыйар. Ол курдук киһини эмиэ бэйэҥ кууккун маны уларытыаххын сөп диэбит курдук. Оччоҕо Биһи холоро эмиэ оннук вселеннайга олоробут. Интернекка ээ ол компьютернай миргэ эн ол хуруйаҕын була ол ойууну. Хуох ойуу була вообще. Оны материальный киһи тунан көрбөт була. Маннык салгыҥҥа үөскүүр буолар. Ол курдук холоро эмиэ били вспышкаттан били вселенная үөскээбит диэн теория бар дии. Просто салгын суох буолар. Просто баар ким эрэ Илон Маск этэрин курдук баар биһи виртуальный туохха олорорбут буолар, билбэппит буолар. Баар ким эрэ суруйбут программатыгар биһи просто олоробут буолар. Ол иһин ити система, холор ити алгысчыттарын, ойууннарын холор ити систематтан кыратык тахсан киирэр дьоннор буоллаҕа. Кинилэр ити программаны таһыттан көрөн билэллэр буолар. Ол иһин арылыннаххына эн бу олох туруга хайдаҕын билиэххин сөп. Программист курдук буолан хаалыаххын сөп. Оччо бу оонньууга эн уже реально игрок курдук буолбаккаҕын, эн создатель курдук буолар былаан уже таһыттан көрөҕүн буолар. Олох просто маннык оҥоһуулаах маннык быраабылалардаах диэн уже таһыттан оонньуон иннинэ оонньуу киирэннэ били быраабылалардаах быраабылатын көрөҕүн билэҕин уже хайдах оонньуохтааххын ол оннук курдук буолар дии саныыбын мен Олор тохтору кытта элбэх дьону кытта кэпсэтэн били кэпсииллэринэн уонна ити программистары кытта кэпсэттэх ровно майгыннар. Ошондо кичик киһи олоҕоннук эбит. Ол иһин Били этэллэр батта жизнь игра диэннэр. Кырдьык олох оонньуу булла. Просто хайдах быраабыланан оонньуургун билиэххин наада буолар. Эн онно туох оруоллааххын билиэххин. Ол Ол оруолгун билэргэр эн өбүгэлэргин билиэххин наада, урукку олохторгун билиэххин наада. Уонна уонна бэйэҕин истиэххин наада. Эн бу бэйэҥ холобура ол интуиция ис саҥаран диэн сөп. Холобура если компьютер оонньуута тэннээн көрдөххүнэ бу оонньуу олорор киһи була. Бу оонньуу олорор киһи билэр була ханна барыахтаах. Эйиэхэ этэ сатыыр. Просто ол оонньууга киирээҕин бараҥын робот буоламмына Киэдэринэн бараҕын. Да, ну программа тэринэн сылдьаҕын. Бу киһи этэрин оонньуу олорор киһи этэрин истибэккин була. Онно бар диир. Онно ол иһин именно ол бэйэҕин истии үөрэннэххинэ олор эти алгыс ааҕан дуу, мантра ааҕан дуу, араас киһи араастык. Ол иһин хас даҕаны киирдэххинэ киһи тугу гыныахтааҕын билэҕин, уонна оҥорон иһэҕин. Уонна элбэҕи үөрэтэр, холобура, хас эмэ үөрэхтээх буолар наадата көрдөххүнэ. Бэйэҕин иһиллэнэҕин, бэйэҥ тугу этэргинэн. Главное, эн болохо хайыы кэлбиккин билиэххин наада. Оччоҕуна мин ник диэхинэ, олор бу киһи олоххо химит туох эрэ ыһыллаах Мээнэ төрөөбөт. Киһи киһи мээнэ төрөөбөт диэн. Мээнэ төрөөбөт. Ис аннык бахыттан интириэнэ Мин туора ыһыллаах Эн бэйэҕин Туруккун биллэххинэ, арылыннаххына, эйиэхэ суолуҥ барыта арыллар. Ону этэллэр туруккар киирээһин. Эн туруккар сылдьар буоллаххына, туохтан да куттанма. Тугу гыныахтааххын, хайдах олоруохтааххын билэҕин. Киһи билбэтэ наһаа элбэх. Ону даже маннык диирдэрэ баҕар оннук буотаҕа буолуо. Дии, мин наһаа даккыҥҥын Тоҕо саарбахтааһын киирэр. Саарбахтааһын киллэрэҕин оччоҕуна оччоҕуна эрэ интириэһинэй. Онон не, тимкэ даҕаны. Биир тугу атын өттүттэн көрөллөр. Маннык целый кимнэ анараа дойдуга баран баран төттөрү кэлэн. Кырдьык маннык диэн ким да оннук конкретно кэпсээбэтэх. Ол иһин араас үөрэхтэри би үөрэтэммин маннык арии атыннык көрөҕүн. Араас өттүттэн көрдөххүнэ уже более киэҥник көрөҕүн иһэн Ол иһин араас дьону кытта кэпсэтэн. Особенно бу биһиэхэ сахаларга холорон бут баар тоҕо бу холоро ким эрэ сыыһа этэр диилэр. Мин ону холоро хайдара хайаабаппын. Кини сыыһа этэр, кини эмиэ сыыһа аҥара диэн баар. Бааллар бааллар. Кини сыыһа этэллэр. Баҕар кини ону көрүүлээх. Кини атыннык көрөр буолар. Ылан көрдөххүнэ, биирэ этэллэр, һэ. Ну, кинилэр хайдах эрэ били бэйэлэрэ эппиттэринэн этэллэр, бэйэлэрэ көрбүт, көрөллөр. Хайа өттүттэн киирэ Хайа эрэ өттүттэн көрөн этэр курдуктар. Мин көрдөхпүнэ. Олоро ити сууһу да тугулан көрдөххө эмиэ оннук диэн. Ити религиялар үөрэттэххинэ эмиэ биирэ этэллэр. Просто бile кырдык атыннык этэллэр буолар. Ол иһин интэриэһинэй баҕайы бэйэҥ туох эрэ маннык былааннаах сылдьаҕын дии. Бэйэҥ бүтэр. Аты туохха интириэһиргиир киһи элбэх. Үөрэтиэн баҕалаах киһи олор син биир үллэстиэн баҕараҕын. Хайдах эрэ бile на определенном уровне кэллэххинэ син биир уже дьону кытта үллэстиэххин, хайыаххын баҕараҕын. Уонна оннук били мин наар оннук дьону түмэ сатыыр этим маннык били мустаммыт даҕаны тохтоҥостуохха диэн курдук А то туох ити онлайн площадка кытта курдуйматта. Ону улахан ити инник дьоннор интириэһинэй дьоннор баалларын мин били бэйэм хаха тугун интириэһиргээтэҕим диэн ити үөрэтэн бараммын үөрэниэхпин баҕалаах били бэйэбэр туох көрдөөтөҕүм диye наставник дииллэр да Ону көрдьөм ону көрдьөөммүн холоро эритэх баһа пахала иһиригэ буларга бары араас араастык кэпсииллэр. Ону тиһи дьоммун уонна ити били интернет эйгэтигэр били площадкалары метавселенная үөрэтэ дьоммун онно туохха кэлбитим өйдөбүлгэ. Олору биһиги дьону кыайан физически муспат буоллахпытына биһиэхэ холоро туох наада эбитин толкуйдаабытым. Онлайн интернет да, эттэххэ, сайт, платформа, площадка. Ол иһин араас-араас үөрэхтээх дьонноро билигин холоро Ютубка иһин бааллар диэн. Но мин олору хайыахпын баҕарабын. Ол именно биир площадкаҕа түмэммин, чтобы интириэһиргиир киһи бу итэҕэлинэн интириэһиргиир киһи бу площадкаҕа киирэннэр наадалаах информацияларын бэйэлэригэр сөптөөх дьону учууталы буланнар, истэннэр, холобура, ол учуутал уже маннык ааҕын, оннук ааҕын диэн холобура кинигэ аахайыан сөп, холобура онно киирэринэн хомус истиэххин сөп, олоҥхо истиэххин сөп, орон барытын аудиозапись Ыйан кэрдэн биэрэр киһи диэбит курдук да? Аха. Просто, просто үөрэх бар было на самом деле. Достаточно литература, информация бар было. Просто Киһи туохтан саҕалыыр этилбэт. Миэхэ элбэх баай киһитэ холбоон саха итэҕэлин диэн туохтан саҕалыыр. Хаттык билэхпин Мин ырааҕынан кэллэҕим. Западнай тугу барытын үөрэтэммин уже бэлэм ырыттаҕым. Конкретно вопростарбар бараммын сөптөөх дьону булаттааммын ыйыталаһан кэпсэттэҕим. Ну, мунан баран дьэ киэрбэ холобур биһи именно итэҕэлбитин күүһүртэхпитинэ миэхэ маннык кэлбит оннук айыы үөрэҕин үйэтитии диэн. Потому что биһи ол дьоннор билиилэрин все-таки аһастаах дьоннор оҕотору барыахтара дии. Ол пока баар эрдэхтэринэ олор билиилэрин оцифровкалаан цифровой грубо говоря цифровая вера курдук буолар. Барыта цифровой туохха биһи сохраняйдаан кээһидиэ буолар. Ол кинигэлэрин, үлэлэрин, кэпсэтиилэрин, үөрэхтэрин, холобура ол платформаҕа киһи киирэн баҕалаах киһи киирэн үөрэниэн сөп. Холобура да учууталга суруттаран прямой трансляциялары оҥордоххо, блин, интернет улууска достаточно үчүгэй буолар. Ис оннук ыллыах можно точкалары оҥортуохха, библиотека дьоннор кэлэн онно истэллэр. Алгыс Уйбаан элбэх киһи истиэн баҕарар да, элбэх киһи истиэн баҕарар Но киһи бары киэҥ тиийбэттэр булар. Тем более пандемия дьаһайдалар. Ол иһин ити билиҥҥи үйэҕэ саамай наадалаах. Даже ыһыахпыт буолбат. Иһин биһигини именно түмэр туох эрэ платформа наада диэмин ити туох оҥотторооччу ситим диэмин платформа оҥотторооччу. Онтуку саҕалаатын да? Хаҕалаан эрэ били концепцията эрэ структурата хайдах буолара хайдах хайдах киирэннэр дьоннор регистрацияланаллар дуо ол били үөрэх ыытар киһи личнай кабинета кини били үөрэхтэрэ баар курстаах былааҥҥа курстара олоро били ити билиилээх дьонун били возможностар оҥорбут камера туох атын буолар монтажнай туох үлэ бөҕө буолар дьиҥэ Ол ону биһи холоро кинилэргэ эмиэ предоставляйдыахпын наада. Кинилэр холоро үлэлэриттэн эмиэ туох эрэ эргийэн кэлиэн наада. Оччону эмиэ кинигэ оннук оннук дьоннор үөрэммит устаарын аат дии. Устан кинилэр үөрэхтэрин кинилэр аат дии. Наһаа тренер Итиилэр билиилэрин холоро хаалыан наада. Билин барытынан халыктары холор улуус улуус аайы мин билэрбинэн оннук дьоннор бааллар. Ол дьоннор Мээнэхпэр ол билиилэрин биһиэхэ хааллараллара буоллар, биһи саха норуота ону истэринэн холоро үөрэнэр. Үйэтитии буолар. Үйэтитии буолар. Сен хаһан бүтэрэрин онно киллэрэн үлэлиэххитин сөбүй үлэҕэ? Атын былаан быһыытынан былаан билиитэ. Быһыы барыта киириэхтээх дии. Тоҕо диэтэргин элбэх киһи иһэр, 24 сылга улахан улахан уларыы буолар дииллэр. Именно духовнай өттүгэр. Онтон хайда эрэ бириэмэтэ кэмэ кэлбэт курдук. 12 сылы быһа ити туохха ыһыктаан булар, нууччаны кытта сылдьаммын кэпсэтэммин, семинардарга буолан кэпсэтиилэр буолан Ну, холоро билэр киһим элбэх. Кэпсиэн баҕалаах да дьоннор бааллар, истиэн да баҕалаах дьоннор бааллар. Ол иһин билигин биһи тугу эрэ гыннахпытына, бу биһи именно көлүөнэ. Как раз биһи көлүөнэ буолуо саастаах. Биһи именно тугу эрэ оҕолорбутугар хаалларар гына толкуйдаан үлэлээтэхпитинэ эрэ, но оннук хаалларарга ыраас санаалаах эрэ дьоннор. Ону ыраас санааны итэҕэллээх эрэ дьоннор. Киһи туохха итэҕэйэр, ыраас дьоннор хаалларабыт. Ол иһин оннук дьоно элбэх буолуохтааҕа диэммин толкуйдаах толкун Платформа. Платформа. Ситим Оннук ким эрэ холоро оннук үөрэтиэн баҕалаах дьоннор интэриэстээх буолаххытына миэхэ эрийиэххитин сөп эбэтэр Мин просто били Аҥардыы оҥоро сылдьабын, ол иһин баҕар туох эрэ этиилэргэ тиийдэҕим миэхэ холоро улахан көмө буолар. Бэйэтэ туох кинигэ курдук буолар. Кинигэ, который хас биирдии киһи төлөпүөнүгэр баар буолуон сөп, компьютерыгар баар буолуон сөп. Онно киирэннэр холоро наадалаах информациянан таҥаллар. Ну, онно туга элбэх баар, ол иһин структуратын үчүгэйдик толкуйдуу сылдьабыт. Туга направлениета элбэх баар, уустары, иистэрин диэн туспа буолар. Ол туохтары уустары, иистэри, хайысхаларынан барытын барытын биирбитимээр Саамай кини саха итэҕэлин илэ тутаахтахтар. Итиннэ потому что уустарын именно били дириҥ дьиҥнээх буоланнар. наада. Билигин наһаа элбэх билэмэ красотаны батыспыт туохтар элбэх пассыыһа оҥоһуктар бааллар. Ол иһин холобура бары биир туох эрэ уопсай туох эмиэ баар. Уопсай өйдөбүлгэ Уопсай биир өйдөбүлгэ иһин биир кэлиэхтэрэ. Главное бары баар буолуохтара. Именно кими да хааччахтааман буолуон наада. Именно бу маннык буолуохтаах диэн религия буолбатах туга. Просто платформа ким любой киһи бэйэтин киирэн анаан үллэстэн Бэйэҥ ааккын сахалыы аатытыаххын ньымаабатаан да холор Аркадий диэн Аркадий сахалыы толкуйга тиийэн бараҥын? Никем аналар киирэ дьуттара. Ты миэхэ просто эппиттэр Аркадий диэн когда нуччалыбай. Тем более фамилия Назарова Антон билиҥҥэ токуйдуур дьүтүм, онтон били ол уруунаҕа үөрэнэ сылдьабын Аны үчүгэй баайда диэбитэ. Сырымынан улахана аар күү дуо ай диэн. Ол аата орто дойдуга айыы суолун арый диэн. Айар диэн. Аны инньэ диэбитигэр ровно били проектын документирдаҕым. Самый сөптөөх ааттаах уларыппат эппинньэмин документаатаҕым. Кырдьык бу аар айыы үөрэҕин үйэтитиигэ айар вклад киллэриэхпин наада диэн. Онно все-таки киһи олоххо кэллэххинэ холоро туох эрэ ааккын ааттатар туох эрэ биир суол хааллар суол хааллар. Руна Силлабарийынан Аркадий диэн аат Орто дойдуга Айыы суолун арый, Үрүҥ Айыыга Үөһэ дойдуга тахсар суолу ай диэн дириҥ суолталаах. Аар-ку-дуо-ай Сир ийэ ис кыаҕа эйиэхэ түмүллэн, сахалыы киэҥ-холку санааҕынан ылыммыт аан дойду хамсааһыныгар саҕалаан эрэр дьыалаҕын олоххо киллэрэн, кэтит кэскиллээх барҕарыы аартыгыҥ арылыннаҕа буолуохтун.